Trabzon'da pilot okul olarak seçildikten sonra okulumuz BGEP kapsamında yapılan seminere katıldık. Bu seminerler doğrultusunda bilgilendirildik. Bize kaynaklar sunuldu. Önce öğrencilerimize birinci sınıf kazanımlarını temel baz alarak çoğunluğunu bir tarama gerçekleştirdik. Genel bir tarama oldu. Bu taramalar içerisinde Türkçe uygulamaları vardı 3 ayrı dalda. İşte okuma hızını ölçme, okuduğunu anlama, dikte çalışması. Her bir çocuğa ayrı ayrı bu çalışmaları yaptık. Duygusal, sosyal, akademik, dilsel iletişim alanındaki bütün hazır bulunuşlarını belirledik. Bunları belirledikten sonra hepsini dosyaladık. O tarama sonuçlarına göre belirlediğimiz grafiklerle, ki bunu biz hem Türkçe hem matematikte yaptık. O grafik çizimlerinde düşük pozisyonda olan, yani sınıfın gerisinde kalan risk grubu dediğimiz öğrencilerimizi belirledik. Bu öğrencilerle ayrıntılı taramalar yaptık. Yaklaşık bir 2 hafta boyunca, Kasım ayı içerisinde oldu bu. O detaylı tarama sonucunda tam olarak netleşti. Yani bu çocukların hangi kazanımları yapamayacağını daha bir net olarak gördüm. Sonrasında bireysel gelişim planlarını, yani BGP'lerini hazırladık. 3. aşamada da planlarımızı yaptık. Bu çocuklarla nasıl çalışacağız, ailelerle nasıl işbirliği içinde olacağız. Daha sonra günlük aktiviteler içerisinde onlara ne kadar zaman ayıracağımızı planlı olarak hepsini belirledik. Ve çalışmalara başladık etkinlikler yaparak. Bu etkinlikler sonucunda bulduğumuz verileri yine grafikler aracılığıyla çocuklarla paylaştık, aileleriyle paylaştık. Çocuğun kendi gelişimini kendisinin izleme olanağı sağladık. Bir yol haritam var ama sanki bir mesleğe yeniden başlamış gibi hissettim kendimi. Burada her şey, bütün yük sınıf öğretmenleri üzerinden devam ediyor. Bu ağır bir yük. Çünkü çok fazla zaman ayırmanız lazım. Diğer öğrencileri de aksatmamanız lazım. Yürütmeniz gereken bir program var. Bunu tamamlamanız lazım çünkü esas görevleriniz arasında bir de bu var. İlk olan her şey sorumludur. Sorunlar çıkar. Biz de öğretmen olarak sorunları çözmek için buradayız. BGP'lerimizi hazırladıktan sonra tabii bize hep belli bir takvim neticesinde bunları yapmamız söylendi. Aralık ayı itibariyle, Aralık başı itibariyle de çocuklarımızla çalışmaya başladık, tespit ettiğimiz öğrencilerimizle. Çocuk kendindeki başarıyı görünce kendine bir özgüven gelişti. O parmak kaldırmayan çocuk derste gözümü çıkarırcasına parmağını kaldırması beni çok mutlu etti. Özellikle matematikte 2 basamaklı sayıları okuyamıyordu. Çocuk tahtadaki rakamı okuyabildiğini görünce ya da eldeli toplama, onluk bozarak çıkarmayı yapamıyor ama problem çözme konusunda acayip bir özgüven gelişti onda. Oldukça ayrıntılı çalışmalar bunlar. Yani mesela Türkçeden her bir öğrenci için hem dikte çalışıyoruz, hem okuma hızını belirliyoruz, her hafta çalışmalar yapıyoruz. Hem okuduğunu anlama 5'en 1K etkinlikleri yapıyoruz, hem de matematikte hangi konuda eksiği varsa yine bireysel gelişim planında belirlediğimiz şekilde kısa dönemli amaçlar belirledik. Onlara göre çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bunlar daha önce hazırladığımız etkinliklerle yapıyoruz bunu. Değerlendirmeler de aynı şekilde ve her hafta grafikler oluşturduk. Yeni bir şey olduğu için hani grafikleri nasıl yapacaksın, onu yapacaksın, kafanda büyütüyorsun ilk başta. Ama işler yoluna girdikten sonra rahatlıyorsun. Mesela her hafta öğrencilerimizin aileler tarafından takip edilebilmesi adına hem dikte çalışması hem okuma hızı ölçme adına ailelere formlar gönderdik. Onları da bu konuda bilgilendirdik. Zannediyorum bu çocuklardaki gelişimin bu denli iyi olması sadece biz değil, evdeki takviyelerle birlikte biz çok güzel yol aldık diye düşünüyorum. Çocuk şunu öğrendi, ben de öğrenebiliyorum. Yani bu duyguyu çocuğun kafasına yerleştirmiş olmamız bence bu projenin en güzel yönü. Belki geç öğreniyorum, belki az öğreniyorum ama kesinlikle öğreniyorum. Bunu sağladık inşallah, sağlayacağız da. Bu proje eğer sisteme girerse pek çok öğretmen çok memnun olacaktır çocuklarındaki gelişimi görünce. Ama biraz meşakkatli bir süreç, onu belirtmek istiyorum, özellikle belirtmek istiyorum. Biz her hafta çocukla etkinlikler yapıyoruz ve grafiklere döküyoruz. Ve her bir öğrenci için 3-4 tane grafik dolduruyoruz.
Fakat kısa dönemli olarak bunların kayıt altına girmesi bence olayın en güzel yanı. Biz zaten öğretmenlikte verilerimizi alıyorduk. İşte çocuk şu derste daha başarılı, bak şu kazanımı yapamadı diyorduk. Ama bunu ne zaman yapıyorduk? Diyelim 2 ayda bir, 3 ayda bir yaptığımız sınavlarda ya da etkinliklerde çıkıyordu ortaya. Bu tür problemli öğrencilere nasıl müdahale edeceğimiz hakkında biz eğitim almadık. Yani teoride basit şeyler bize gösterildi. Bizim bu alanda öncelikle öğretmenlerin çok eğitilmesi lazım. Bize spesifik, özel, bu çocuklara karşı nasıl müdahale edilir, onlarla ilgili tekniklerin, etkinliklerin gönderilmesi lazım ve bu konuda bizim iyice eğitilmemiz lazım. Kısa dönemli amaçlarımızın çoğunu bitirdik ve bu bireysel gelişim planında belirlediğimiz çoğu şeye de ulaştık. Özellikle Türkçe alanında. Mesela okuma hızında işte çocuk Mayıs ayı sonu itibariyle 50-55 kelime okur diye belirlediğimiz çocuk şu an mesela 60 kelime okudu. Ki 2 ay sonraya daha da çok okuyacak, daha da hızlanacak. Yani matematikte de aynı şekilde diyelim 50'leri toplamada %100 başarıya ulaştı çocuklarımız, onluk bozarak çıkarmada. Sayıların okunması, yazılmasında mesela sene başında 1'den 100'e kadar saymakta zorlanan bir öğrencim mesela şu anda eksiksiz bir şekilde sayabiliyor. Yani çocukların eksik kazanımlarını bayağı bir tamamladık o yönde. Devam da ediyoruz çalışmalarımıza. Şimdi bütün öğrencilerden aynı sonucu aldığımı söylemek doğru değil. Ben sınıfta 3 tane bu tür öğrenci seçtim. Ama bir tanesi çok iyi Türkçe bilmiyor, Suriyeli bir vatandaşımız. Türkçe bilmediği için okuma yazma öğretmeye çalışıyorum ona. Oldukça zorlu bir süreç. Anlama yönünden zayıf olan bir öğrencim vardı. O bayağı ilerleme kaydetti. O oldukça ilerleme kaydeden bir öğrenci. Başka bir tane öğrencim var. Beraber çalışma isteği böyle oluşturacak etkinlik. Ya ben bulamadım. Hatta tanısı konulmamıştı. Ne olduğunu bilemedim, çözemedim. Bunun tanısı konulması lazım. Yani ben doktor değilim çünkü eninde sonuçta. Ne tür sorunlar olduğunu ailesiyle de beraber çözemedik. Çözemeyince sorunun ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl davranacağımı bilmiyorum. Bu konuda yardım edilmesi gerekiyor. Bu tek başıma çözeceğim bir şey değil. Bir tek o çocuk, yani onda da ilerleme kaydettik. Ama istediğim ilerlemeyi göremedim. Bu çocukların aslında sınıf ortamında, ders ortamında bu etkinliklerin yapılması gerektiğine dair bilgiler verildi bize. Yani diyelim ki son ders çocuklar bulmaca etkinliği yaparken ya da işte paylaşarak okuma etkinliği yaparken biz bu çocuklarla bireysel olarak çalışmamız gerekiyordu o sınıf ortamında. Ama tabii o kadar çalışmanın sınıf ortamında olması bir de 40 ila 60 dakikalık bir süre verildi bize. Mümkün değil. Biz ekstradan bolca süre ayırdık. O konuda sıkıntı yaşadık. Kılavuz ve el kitapları bize çok güzel bir yol gösterdi. En azından neyi, ne zaman yapmamız gerektiği konusunda, kaç hafta sonrasında neye geçmemiz gerektiği konusunda bizi çok güzel bilgilendirdi. Çok da faydalandık. Grafikler konusunda olsun, takip formlarında olsun ama etkinlikler biraz daha zenginleştirilebilir diye düşünüyorum ben. Yani çocuğa yapılacak olan haftalık etkinlikler ya da çocuğa uygulanacak olan değerlendirmeler bize bir de o şekilde elimize farklı etkinlikler sunulmuş olsaydı hani biz onu daha çok değiştirerek daha farklı bir kalıba sokabilirdik. Biz o aşamada çok yorulduk. Öğretmenlik hayatımızı bazı şeyleri kayıt altına alıyoruz ama bu çok daha ayrıntılı bir şey. Yani burada mesela sırf Türkçe dersinde sırf bir öğrencinin 3 tane grafiği var. İşte metin okuma kayıt formu var. İşte 5M1K kayıt formu var. Sözcük kontrol listeleri var. Sırf bir öğrencinin o kadar çok evrağı var ki doldurulması gereken. Her şeyi, yaptığımız her şeyi kayıt altına almak mükemmel bir şey. En azından çocuğun gelişimini takip etmek açısından çok güzel. Yani bu belki her zaman vardı ama biz bunu yeni öğrendik. Şimdi biz de öğretmen olarak birçok şeyi yapıyoruz. Yani öğretmenler gerçekten çalışıyorlar, yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama bunu veri olarak tutmadığın zaman, kanıtlamadığın zaman ne gelişim kaydettiğini göremezsin. Kafanda tabii ki öğretmenin bir şeyi vardı. Ya bu çocuk ilerlemiş, bilmem ne yapmış. Ama şunu grafik olarak gördüğün zaman bak bu kadar gitmiş. Burada yapamadık. Burada demek bir eksiklik var, yeni bir şey yapmam lazım diye sana o kadar geri dönüm bildiriyor ki, o kadar iyi geri dönüşüm bildiriyor ki. O yüzden bu tür çalışmaların kesinlikle kayıt altına alınması lazım.
haftalık, aylık neyse bir program dahilinde izlenmesi lazım. Bunun hem öğretmenin gelişimi hem de öğrencinin başarısını artırmanın temel yollarından biri olduğunu düşünüyorum. Vallahi bu ekip mükemmel bir ekip, onu söyleyebilirim. Birbirimizi motive etme anlamında çok güzel şeyler yaşadık. Gün geldi, karamsarlığa düştük. Bu nasıl olacak, nasıl üstesinden geleceğiz, çok fazla yapılacak şey var. Fakat mutlaka içimizden birinin kullanmış olduğu bir cümle tekrar bizi ayağa kaldırdı, motive etti. Çok güzel insanlarla çalışıyorum. Çok mutluyum. Paylaşımlarımız çok güzel. Yani böyle hani aramızda bir rekabet ya da böyle bir çekişme asla yok. Öncelikle bu semineri hazırlayan insanlar gerçekten çok değerli insanlar, çok bilgili insanlar. Dünyanın çeşitli yerlerinde çalışmışlar, kendilerini geliştirmişler. Nasıl davranacaklarını, insana nasıl dokunacaklarını biliyorlar yani. Çok motive ediciler. Gecenin bir saatinde bile mesaj yazdığımızda her şeyi döndüler, yaptılar. En ufak bir noktayı ben şunu değiştirsen çok iyi olur, şu çok güzel olur falan diye. Ve o kadar güzel yaptılar bunu ki kendimi çok değerli hissetmeye başladım ya falan yani. Muhakkak hani birkaç yıl içerisinde oturacaktır bunlar. Belki ilk başlarda hani tüm öğretmenler tam adapte olamayacaktır, yadırgayanlar olacaktır, kafasında soru işareti olanlar olacaktır ama işin içine girdikçe yani bence herkes bunu yapmaya gayret gösterecek diye düşünüyorum. Çünkü bu çalıştığımız çocuklar gerçekten özel çocuklar. Yani o bir kenara itilip kaderine terk edilmemesi gereken çocuklar ki bazı sınıflarda oluyor mesela okuma yazma öğrenememiş. 2'ye geçiyor, 3'e geçiyor, ortaokula mesela okuma yazma öğrenmeden gidiyor. Yani 1. sınıftan bu çocuğu ele alıp yani okuma yazma en azından öğrenmesini sağlamak. Çünkü her çocuk bir şekilde öğreniyor. Şimdi böyle bir çalışmaya düzenli olarak yapıldığı zaman ya çocuklara gerçekten çok yararlı olacağını düşünüyorum. Öğretmene de yararlı olacak. Öğretmen de kendini iyi hissedecek, vicdanlı hissedecek, görevini yapma bilincinde olduğunu hissedecek. Kaynaştırma öğrencilerim vardı genelde okuttuğum sınıflarda. Hep onlara çok başarılı olamadım şeklinde, olamıyor muyum acaba düşüncesi hakimdi. Ama bu BGEP kapsamıyla biraz sanki vicdanlarımız rahatladı. Çünkü gelişimi gördük, birebir gördük. Çok iyi oldu bence. Özel destek eğitimine ihtiyaç duyan çocuklar, onlar eğer itilirse sınıfın gerisinde bir yerde aman bu öğrenmezse ne olur işte falan dediğin zaman yarın öbür gün onların itilmişliği, kapışmışlığı, hor görülmüşlüğü illa kötü davranmak anlamında değil ama zaten onu görmezden gelmek, başlı başına onu yok saymak, onu değersizleştirmek anlamına geliyor. Yani bir çocuğu ne kadar değerli hissettirirsek, aynı zamanda ne kadar yapabiliyorum hissi verebilirsek o kadar gelecekte toplum açısından, bizim ülkemizin de geleceği açısından yararlı olacaktır. Bir insanı kurtarmak, hani bizim dilimizde de var, bir insanı kurtarmak, bütün dünyayı kurtarmak gibi bir şeydir. Dolayısıyla bütün dünyayı kurtarmış oluruz diye düşünüyorum.